Dros y cyfres yma, bydd y pedair ohonon ni yn ffeindio mas be chi'n gorfod wneud, gorfod gweld a gorfod bwyta ar draws Ewrop. Y tro yma, rydyn ni yn... Dulyn! Enwog am pubs, cerddoriaeth gwirionol a lot o Guinness. Wedi ei leoli yn Leinster, mae Dublin wedi bod yn brif ddinas Iwerddon ers ei annibyniaeth yn 1922. Mae yna bron 2 filiwn o bobl yn byw yma, a mae'r enw Dulyn yn deillio o'r geiriau Gwyddelig am pwll tywyll. Oherwydd, y pwll tywyll o ddŵr oedd tu ôl i'r castell lle oedd y Vikings yn hango mas. So, da ni yn dechrau heddiw yn y Brazen Head. Apparently hwn ydi pub hynna Werddon. Wel, merched, falle bod y gwylwyr wedi sylweddoli, ond di am bydd ddim yma, weekend yma, ond byddwn ni yn methu hi a ddawn ni anrheg yn ôl i fi, mae'n siŵr. Promise. Ond dwi'n excited i watch the hurling. Ie, fi'n really falch bod ni'n watcho ddim yn neud e, not gonna lie. Ie. Fi ddim really'n gwybod beth yw hurling. Lobbing logs, apparently. Logs? Na, dwi'n meddwl log, diolch, mae polyn. It's not saying lobbing logs. Na, ti'n meddwl am y Highland Games, wyt ti? O'n i'n meddwl ar y ia, a think bod ti'n brysio. Curling! Death problems. Ffeithiau diddorol y benod. Ganwyd y llew o deitlau MGM yn Zoo Dulyn. Sir Dulyn yw un o'r lleia yn y wlad, ond mae tua treian o'r boblogaeth yn byw yma. Mae gan Dulyn y parc mwyaf yn Ewrop. Mae gan Google, Facebook ac Airbnb eu HQ yma. Diddorol. Goro Neud! Ar ôl cerdded o gwmpas Birmingham, o'n i'n meddwl dylen ni weld Dulyn mewn ffordd gwahanol. Heddiw, da ni'n mynd i weld y ddinas o'r dŵr. Byddwn ni'n caiacio lawr yr afon Liffey trwy canol y ddinas, y tair ohonon ni mewn caiac. Good luck to us. Mae'r afon yn llifo trwy canol y ddinas ac yn gwahanu'r gogledd a'r de. Mae'n teithio o fynyddoedd Wicklow am tua 80 milltir. Trwy Sir Wicklow, Kildare a Dulyn. Mae llawer o bobl yn caiacio arni yn ddyddiol, felly gobeithioedd bob dim yn iawn. Dwi'n meddwl oedd Holly nervous, cos nath hi ddim stopio siarad trwy fe gyd. But hang on. Okay, wedyn... Ooh, shit! Well, yeah, oedd fi a Baz yn actually cymryd hwn yn seriously, so o'n i ddim yn mynd i aros i nhw. Beth, ti'n gallu nofio? Good, yeah, fi. Ti'n gwneud, right, so right, left, right, left, right, left. Na i ddeitha ti pan dwi wedi gorffen, ia? Dwi erioed i gweld Baz yn symud mor gyflym. Mae nhw'n hwylio. Right, left. Mae rili ddim yn edrych o bod ni'n mynd i ffito dan y bont yma. Dwi'n mynd am... Mae'r adeilad yna, beth? Beth hwnna? Oh, yeah. Excuse me. Cwch banana. Ti'n cofio, oedd fe car yr ysgol yn mynd fatha ribbidi-res, row, row, row your boat. Ti'n oce efo? Ti eisiau fi cymryd? O, mae'r cwch man. Mae'r dim y cwch, mae'r bont ma'n really isel. Hi! Yeah, sorry Beth. Wel, I bet o ti ddim yn meddwl o ti'n mynd i fod yn neud hwn. Yeah. Beth ti eisiau canu rwan? Go away, girl. Pa un? Does it look like I've ever done this before? Oh, okay, cool. It's keeping me going. Dwi'n gwybod dwi'n licio amdano fo hefyd, fatha, mae yna llwyth o fatha adeiladau gwahanol. So gen ti'r fatha adeilad y modern a wedyn rhoi really hen. Hi! Sbe'r flags. Dwi'n gwybod beth maen nhw'n lygu. O, mae gen i crowd o bobl yn gwylio ni. O, dwi'n lycio seagulls. Maen nhw'n sgerio fi. Pan o'n iau, oedden nhw gyd yn daith bomio i bit o chips i'n ysgol. Oh shit, dyn ni'n mynd i crasio? Oh wow! Oh, maen nhw'n way well na ni. Ti eisiau rasio nhw beth? Right, left. Oh, maen nhw bach o current yn mynd. Ooh. Oh no. Maybe being blind is the key. Ydy'n amser coffi eto? Erbyn y diwedd, oedd yn eitha relaxing. Ond, eventually, oedd rhaid gadael y dŵr. Oh, that shows me something. Pawb yn iawn? Yeah. Ti'n really relaxed. Literally. Does a ddim ffordd gwell i weld Dublin na hynna. Na, a ti'n gweld y pontydd a ti'n mynd dan y bont, ac oedd o'n really nice. Bydde fi byth di neud hwnna. Na. Like, never. So Maybe not again. Ond fi'n really falch bod fi wedi neud e. Ond o'ch ti'n literally
Speedy Gonzalez, way ahead. Yeah, oedd ti'n way o blaen. Amazing. OK, guys, fi wedi wneud y blaen fi here, by the way. I wouldn't be surprised, literally. Sgidi fi'n llawn dŵr rwan. Yeah, mae arse fi'n soaking. Ag I think ni wedi gweithio lan pint. Yeah. Oh, absolutely. Oh, absolutely. 100%. Rai fi joinio chi fo Guinness tro ma. Yeah. Iechyd da. Iechyd da, slonsio. Goro gweld. Un peth sy'n amlwg am Dulyn ydy'r diwylliant Gwyddelig. Oes, mae gyda nhw iaith ei hun, ond mae hefyd gyda nhw bwyd ei hun, hanes diddorol a traddodiadau unigryw. Mae gan Iwerddon chwaraeon ei hun, a digwydd bod, mae yna hurling county final ymlaen heddiw. Campau Gwyddelig yw chwaraeon cynhenid y wlad, Sef handball, Camogi. a'r ddau mwyaf poblogaidd, Gaelic football a hurling. Heddiw, dyn ni yn Parmel Park. Ac mae rownd derfynol rhwng dau dîm. Dwi yn gallu pronounsio nhw. Pa gweini beth, na i ddeud o. Kilmacud Cromes a Nafina. Mae hurling yn hun na hanes y wlad. Credwyd mae y Celtiaid na ddod o'r gamp draw. Ac mae tystiolaeth o'r gamp mewn llenyddiaeth o'r 7th ganrif. Yn ôl mytholeg Gwyddelig, yr hyrlwr cyntaf oedd Cw Cwlein. Wnaeth ddefnyddio hyrles liotar, pel a bat yn hyrling i ladd ci ffyrnig. Pan oedd y Prydeinwyr yn trio cymryd dros y byd, wnaethon nhw drio gwahardd pobl Gwyddelig rhag chwarae hurling. Yn ôl nhw, oedd e'n neud nhw'n dreisgar. Deallyn. Na fi cael. Na. O, pob yn sefyll? Fuck's sake. Rude! What about me? Here we go! Pwy dyn ni'n fwtio am? Glas y melyn? OK, nawn ni ddim y ffendio, nawn ni fynd y glas y melyn. Na. Ti eisiau chwarae? O, fe'n dechrau bets ar y first injury, cos mae'r game yn edrych yn aggressive. Ydy. 3 minutes. O, na, llai yna, mynd y hanner. OK. Yeah. OK, dyn ni ar... O, dyna ni rhywun lawr. Damn it! OK, holi di cyd o hwnna. Ma' nhw'n whacio nhw. Do. Ma' nhw'n actually whacio. Ti'n gallu gweld y sgôr? Imagine o gofyn hynna, reit i'r... Even helmet. Even in. Even to the helmet. Yeah. Bang. Beth sy'n digwydd? God knows. Beth dyn ni'n neud yma? Dyn ni beth yn mynd i ffigur o hynna, Sian? OK, na ddigon o hurling am nawr. Fi actually teimlo fe gallu meddwl nawr oedd mor A gallu clywed. Loud. Mor intense. Dal ddim yn really deall beth yw'r game, hurling. As far as I'm concerned, they could have been lobbing logs. I've no idea. Rwy'n clw. Mae fe fel hockey meets lacrosse, meets rugby, meets bashing someone over the head. Yeah, just way more aggressive. Yeah. More aggressive. Really aggressive. Rwy'n syni bod neb actually wedi brifio'n difrifol, i fod yn onest. Yeah. Syni fatha ar y pitch yn crio. Yeah, for sure. Yeah, ac oedd fel subs reit o flaen ni. Ac o'n nhw'n neud fel dance, fel... Marching band. Yeah. Oedd hwn y faves fi. A wedyn, the old... Plie. Scott and plie. A fatha, yn agor coesau nhw fel Oh yeah, that looks great, yeah. Very sexy moves. OK, fi angen bwyd ar ôl. Yeah. Bwyd. A Guinness. Falle gyda. Goro bwyta. Dyn ni wedi clywed lot o sôn am ddiwylliant Gwyddelig, ond beth am y bwyd? A dyn ni'n dod i Boxty House, bwyty traddodiadol Gwyddelig. Crempog tattoos yw Boxty. Ac mae hen dywediad yn adrodd. Boxty on the griddle, boxty on the pan. If you can't make a boxty, you'll never get a man. Lovely. Mond y fyma newch chi ffeindio Boxty authentic. Mae padraig o Gallagher wedi bod yn creu 3 math wahanol o Boxty ers 1988. Maen nhw hefyd yn cynaeafu fathau o datos oedd yn draddodiadol i Iwerddon dros 1000 o flynyddoedd yn ôl, ac maen nhw'n tyfu nhw o'i to. The Boxty fry is here now. Thank you. Thank you. 2 for breakfast. Yes, please. Thank you so much. Welcome. Mae'r Guinness yma'n Dulyn, fi'n mynd i golli fe pan fi'n mynd adra. Mae'n really ysgafn, so allan ni yfed lot ohonyn nhw. A dyn nhw ddim yn cicio mewn so fatha ail neu trydydd, a wedyn ti'n gwneud, Na, dyna nes i ddweud, o'n i'n surprised faint o quick mae kind of mynd i pen chdi cymaru peth arall. Yeah. Which is not what I expected. Be yw highlight ti?
Kayacio. So, oedd o'n really anodd ar ddechrau, yn ymwedig fatha balance a ti a fi, dyn ni'n mynd i ddysgu mewn. Ie, oedd yn anodd. Ar ôl dipyn, oedd ti'n really ymlacio. Ie. Ti'n teimlo'n really relaxed a just wyl a draw a ia, oedd yn A dda'n neis yn neud rhywbeth, bydde fi definitely ddim wedi neud hwnna. So fi falch bod fi wedi, cos potentially falle byddwn ni'n neud eto. So that was fun. Ti'n gweld dinas mewn ffordd gwahanol? Pilot top, architecture, St Paul's Cathedral dupe. Ie. A'r bobl. A ti'n gweld y pobl yn gweiddi ar y pontydd? I mean, oh no, that's not what I heard, but okay. Yeah, hurling. Turns out it's a team sport. Not lobbing logs. Na. Very wrong. And very aggressive hefyd. Really brutal, ynddi? Thank God nathon ni watcha fo a dim gwneud o. Ie, yn union. Da ni'n stiff ar ôl kayacio, bydd sy'n wedi chwarae hurling. This armpit. A mae Dublin yn stunning, a fi definitely eisiau dod nôl a cael like, little romantic getaway neu rhywbeth. Ond dwi'n meddwl bod y bobl yn neis yma hefyd. Mae pawb wedi bod mor gled. A'r music, bob man. Yeah. And the accents, nes i'n ngofyd yna. Fi Definitely. ddim eisiau gadael. Sad times. Dyn ni gorau ddo. Wi. Ond, dyn ni yn cael rhywbeth i amber. Oh, yeah. Oh shit. Yeah. Wnaethon ar tro. So lle dyn ni'n mynd nesa?